Umpamané raga dadi Dwagung Gedé, sawiréh iraga ané nyaluk busanan Idané katangkil ban parekané makadatua. Paman Bentar kalawan Bentir, men kénkén unduk linduké dibi sanja, Paman. Aratu Dwagung Gedé pesan liu san anaké pesu saking umahné ten nganggé napi. Aduh. Nawegang puniki rayunan drué. Inggih, titiang mapamit dumun ngrereh toya. Nyén ja kadéna ragané nawegang niki rayunan Cokor Déwa kéto ya. Kadéna sesai nasibé jelék, tunian nasibé jelék, jani nasibé melah, ngoyong-ngoyong ada ngabang nasi. Aduh, Ratu Betara, madak kami si béné, Jon. Bé guling mangkuk. Mula jelema iri ya idup pang dija déntung né pang sing kenénan. Nyamping jero tiang entung bé guling mangkuk niki nyamping. Nyamping jero kena raga. Kadéna saja ngentungang. Bé guling memang moy. Dengé bantainé. Tai ngukul-ngukul anaké buka gelah. Yan layah basang kéné di perantenang ngalihang i bantainé nasi, da pesan tai ngukul-ngukul bapak. Bapak mau makan. Makan. Mau ngaé ngelah bungut sini maprinyukan. Lagu té ngamah maman jaen. Tolih ni iba ke samping kapah-kapah kuda ya. Mirip cai sing nawang. Yén gelah medal, makejang panjak-panjak gelah. Cenik kelih tua bajang, sumuyup ngaturang bakti. Sing kecara cai. Aduh. Lemuna. Sing san cai ngelah pangono dika. Toya, toya. Toya, toya. Toya, toya. Tuh. Tarik, tarik, wacikin tangané. Tangané wacikin. Men nasi kan? Sadurung marayunan, mangda kedas tangané wacikin dumun, mangda ten deket ring rayuné. Apa kéwehné bantak umah lima? Men apa men rayunan gelah? Nggih. Nasi? Kadén sampun. Wau pisan sampun aturang titiang. Niki rayunan drué. Titiang mapamit ngrereh toya kadén kénten. Pang perek cai sing ada. Nah, sampunang jajum. Dija kagenang? Dija jang gelah men? Dadi nyén aturang ci nasi? Men sira aturin titiang. Anak gelah ngajeng, Paman. Belah mengil ya. Dung malah macelegekan gelah ngantosang. Kaning teka cai ngaba laksana buka kéné, béh. Bin sada aéng panganggon ciné magrende-grende kéné. Ratu Dwagung. Engkén? Titiang lungsur iwang ring Cokor Déwa ring dandaka nitan uning titiang marang Cokor Déwa. Genahang titiang. Jangan malu, bocah. Maluman makan gratis. Mapan kén becica punyah cai. Malih numbas. Malih numbas. Malih sampun Cokor I Déwa duka ring titiang. Kéngkénang gelah sing duka? Cokor I Déwa sané iwang. Bin gelah pelih. Iwang. Dados busana drué parekan I Bencil Nyaluk. Ten manahang titiang Cokor I Déwa ring ipun. Apa mirib cai bisa ngadokang mata? Bisa mirib cai nyledét ka samping? Mata duén klik-klik muni gedén, dija kal jang, ha? Driki, ojang, ijo jang. Mata ojang di marga mé lilik montor. Jang san. Aratu Dwagung Gedé. Titiang mamitang lugra, Aratu Dwagung. Apa né kal ada aturang cibit, ha? Basang titiangé sampun betek. Sia betek, mesti 1000 makan. Jangan ongkos, tak. Sing madaya gelah. Yén alih benehné cai né sanget andelin gelah. Apang sida ngemang tetuladan, apa né madan melah, apa né kinucap rahayu, apa né kasitambah mautama dini jagaté. Wala. Yén kéné-kéné panglaksanan ciné, rumasat cai né sanget néméran kawibawan jagat gelah dini. Wah, Gung. Samatra nénten wénten manah titiang kadi pangandikan Cokor Déwa Ratu. Wau titiang rumasa ring sikian iwang. Mangda lédang Cokor Déwa ngampurayang kasisipan titiang arah. Yén cai, kadén sadina-dina ada dini di puri. Kenehang nah ipun. Yén muni kadi rasa kabiahparan purin gelah. Ida kadi ida anak lingsir. Apa buin lakar medal ka jaba puri, kadi rasa matangi ida sing kayun. Bisa cai ngaba laksana. Inggih, sami sadagingin puri kasungsutan, Ratu Agung. Gung. Nénten masalah titiang ring kawéntenan nunas lugra titiang Ida Ajin Cokor Déwa. Sané kangenang titiang ring manah, ring paindikan sédan arin Cokor Déwa sané wau mayusa tigang sasih, Ratu. Tanpa jalaran punapa-punapi raris natak séda wiakti kangen manah titiang. Sané kangenang titiang ring manah taler Dwagung. Pejah riin Cokor I Déwa kantun alit. Taler ida anaké lingsir ibun Cokor I Déwa sampun ngrin séda Dwagung. Yén apa kadéné mahawanan? Mungguh satunggil purnama, tilem Kajeng Kliwon. Aturang bakti. Masih ada wicara antuk titiang namet, Ratu. Menawi wénten anak duleg iri ati ring linggih Cokor Déwa iriki ring purian Ratu, sandang Cokor Déwa mapikayun. Yén sing kéto, duh kapan ada wicara buka? Inggih, yén sasapuniki kawéntenané Dwagung. Pinih becik jeg lunga. Ring dija menawi wénten anak wikan wicaksana, irika patut tunasang. Lungan jeg kéto saja. Lan iring gelah lunga ka telengin wana. Nangkil ring maraga Sang Sadu Gunawan. Apang prasida lédang Ida mapaica. Mana malarapan paican Ida. Ngiring, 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 arah. Ngiring raris sang titiang ngiring. Ratu Dwagung Istri. Yén tan iwang antuk titiang manah. Méh sampun lintang ring nem sasih Cokor I Déwa wénten iriki. Nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Kémaon yéning dados pinunas titiang, wusan ja muniki sapunapi. Yén dia munikiné sampun wikan Cokor I Déwa, sandang kan malih banget pacang mlajah. Aduh, Dwagung Istri, Dwagung Istri. Samaliha titiang sampun emet pisan wénten iriki. Ngiring ja budal, ngiring. Sapunapi dados Nanang? Bibi, titiang. Nang mai. Kambengan buka jani. Dadi rasayang gelah. Malénan prajani semitan bibiné. Saha parilaksanan bibiné té. Yén saihang gelah ngajak bibi muani, bibi cingak gelah. Setata masebeng bingah. Pakedék pakenyung ajak timpal-timpalé dini di pasraman. Né jani tung udah dadi nadaksara. Bibi ngaba sebeng buka kéné, Bi. Tur maning né sanget sebetang gelah di kayun. Konén madan kuanengan puput nunas saja. Bibi suba nagih malipetan ka Mekar Ratnapura. Sujatiné apa né sanget sebetang bibi? Apa mirib ada parilaksanan gelah? Utawi munyin gelah? Né sanget mirib ngutang sengka di keneh bibi. Nang tegarin gegalangan bibi matur kapining gelah. Ratu Déwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Sané banget sebetang titiang ring manah. Unduk apa? Niki Ida Anaké Lingsir. Ketat pisan ring para sisiané makasami. Napi malih Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancar. Kajaba wénten suéan kedék tan dados sampun titiang kadukin. Kadi titiang madéwék bajang raris sapuniki. Wénten ring pasraman. Tan inguh titiang wénten iriki. Kémaon, Cokor I Déwa mangda uning malih ring kawéntenan titiang niki. Men kénkén, Bi? Titiang rindu. Hah? Sareng tunangan titiang jumah. Mangkin sué kalin titiang mriki. Yén sampun titiang kalin raris ngrereh tunangan lénan. Kénkén, lantas? Malih pidan titiang mulih sira kabag titiang niki. Bi, rasa kedék gelah mireng atur bibi. Tuané kéto-kéto né sanget kenehang bibi. Pantes bibi rasa met ngiring gelah dini di pasraman. Bi, yén dadi pangidih gelah, dadi sing bibi ngenehang gegélan malu, utawi ngenehang bakal luas melali dogén. Pun dados. Melajah malu selegang. Buin pidan yéning suba bibi madan puput nunas saja. Ditu bibi madan dueg. Keneh bibi bakal ngudiang. Keneh bibi bakal ngalih somah. Gelah sing bakal nomang déwék bibi bakal ngalih somah, Bi. Né jani ulengang, cumpuang malu kenehé nunas saja dini di pasraman. Ratu Déwagung Istri. Wénten atur titiang asapunika ring Cokor I Déwa. Wantah titiang nyugjugin kayun Ratu. Napi jati-jati nunas kayun Cokor I Déwa nunas saja ring Ida Anaké Lingsir. Asapunika yukti saking manah. Disubané atur-atur bibiné buka kéto. Rasa suksma gelah nampek. Keneh bibiné né kéto suba sanget ulatiang gelah. Ida I Beli Agung rauh. Jalan tangkil, Bibi. Ini. Ini ya, Bi. Durusang ring Ida Yari sané mangkin mabaos, napi wénten sarat? Mat beli ngalih-ngalih anaké buka Déwa. Wénten napi menawi? Pang da ngapung Ida Anaké Lingsir ajung Déwané. Ngaturang ragané Déwané mai. Nunas ajah apa suksmané Déwané teka mai. Kadén lakar merihang né madan kautaman. Kaweruhan pang sida anggon I Déwa pabekel manipuan dinuju I Déwa lakar mawali malipetan kemu budal. Ratu Beli Agung, lintang suksma titiang nampénin pawecanan beli. Dados lali yukti titiang. Ring sapunapi geginan titiang, nunas saja iriki ring pasraman beli. Né mangkin titiang pacang mapamit, pacang ngrereh sekar, utawi ngrereh toya anyar mrika kudiang. Ratu Agung. Kéwanten banget né mangkin ping lungsur titiang ring anggan moki. Sampunang mbok sué lunga, nénten sida titiang jagi sué mapasan Magung. Wau kémanten rasa paling titiang ngrorohin Magung ngiringang Ida Beli. Nggih, Mbok, nggih, ampunang sué, Mbok, nggih. Pamekas toya anyar apan Ida Anaké Lingsir ayat bakal nyuria séwana pang da kasép, Pak. Inggih. Bang Hyang titiang pacang ngiring Ida Yari ngrereh toya anyar. Durusang Cokor I Déwa pamit kén Lingsir. Nah, lemari. Inggih, durus, durus. Titiang mapamit, Pak. Ayo, sampun aku. Pang da ngalang kasép, pang da nyén gelah kanti kadukain ring Ida Hyang Begawan. Kayun gelah bakal kema kudiang anu ngalih bunga bibi. Jalan iring gelah. Mangda gelis. Agung Istri. Bibi munyin apa to, Bi? Kenapa, Bang? Kolon ngungang ulat. Tuh, yang tumben jani kangge pesan udiana né, Bi. Menawa anu manusia. masih jelema nyajang san. Kija ja ajak. Jag status sik dori. Iring-iring kaonin ngudiang nyantosang ipun jelema kéné. Ijang. Pangidih gelah tekén cai. Benjep pradidi ajeng Ida Anak. Manahang titiang sampun duh Cokor I Déwa mamarga. Jelema males. Pakat mriki duén. Inggih. Pradidi ajeng Ida Anak Lingsir. Melangsané madingkanan. Dumadak-dumadik ledang Ida tekén iraga jak telu. Dumadak sida antuk titiang nagingin kadi pakarsan Cokor Déwa. Inggih, ngiring rarisang mamarga. Sing alan tengah. Kenapa itu? Begini nah. Nggih. Gelah lakar masandekan malu. Nggih. Cai, apa suba ningeh apa gelurané mara to? Selang jeg kemungu. Nggih. Sang sapasira menawi wénten sané maling taru iriki sané telang wana, mangda matur titiang ring Cokor Déwa sapunika kayun duéné. Di pradé kéngkéné, pundakin gelah nah. Inggih, inggih, inggih. Aris, aris, aris. Mai delokin apa-apa jeng niki ring Ida Anak Agung. Mumpung liwat alasé né duka drué antuk Ida, pang nyidang masih raga ngalih. Nyelehin nyén mirip ada né maling kayu di tengah alas. Wah, sing kenopan apa dulu boros. Dar, dar. Apa? Dar. Kéngkén. Ada si Komo. Jelema genap. Hah? Sakan mamati nyamané. Tuh kadén cang cai suba mati taruh pada ke raksasa né. Agak cang aba tali no, Ci. Badah. Hah? Inget ya, Ci, ngaba tali. Iki deh. Pasti ingetang Ci buat latihan pramuka ya. Iki ya. Kadén biasa ngaba tali. Hah? Wah, sida ya pramuka, bu ngaba tali. Lho, kok gitu? Yén pramuka menék ke gunungé, man kaki. Kadén biasa ngaba tali. Yén pramuka menék ke gunungé, man kaki. Wéh, yan ada pramuka menék ke gunungé, to madan mendaki. Kéto, Mbok. Yan ada ja nak cenik-cenik maplalian di bukit, to mara madan mandaki. Sing. Sing ngéné. Yan ada nak maplalianan di buké, to mabuk. Ayo, jak kéné nang jot nih. Oh, nana. Jot nih. Aso kénten, manusa kénten. Tangkian cai tungkul sengal-sengal. Hukum orang manusa, manus. Artiné cai né sing bisa ngaba belog gajum to, Bang. Besesai cai malaksana kéto, to ada unduk raksasa ajak maplalianan. Sampunang ja bebeki. Udah maplalianan ajak raksasa. Untuk lengah talik né, caplok kok. Bener aja. Yé. Ten panggihin Cokor I Déwa. Besekala cai ngajak mara. Mémé jatma getap asapunika. Penting ibané ke panggung nyen. Iring rerahan ato padem jatman titiang nyen. Mangkut! Ngong bakal nelokin nak luh-luhné balu. Iya. Loh, kok loyo? Sampunang jejeh wong sapunika mlaib. Apa sampunang jejeh? Bé sekala raksasa sing jejeh lan mlaib, Bi. Napi raksasa? Aduh, napi raksasa? Kenapa to, Bi? Raksasa sampun nyeleketek bangkong. Suba mati to, Bi, sampun. Ang keredekan iba ngasen. Kanti bindit waké mlaib. Das bangkong kaceburin. Né jani waké yén sing manu walesang, kéngkén kenyel waké mara, waké sing suka tawang. Né jani tanang nah. Ngoyong, Bibi. Waké yén sing manu ngecosin bagian ibané waké sing suka. Ngoyong, Bi, ngoyong. Mediolas ngoyong, Bibi. Aduh, ngoyong. Aduh, Bi. Jani tanang nah. Jani tanang nah. Ngoyong, Bi. Ah! Bibi, ngoyong, Bibi, ngoyong, Bi. Liu ada raksasa. Manusa! Bagian nguber-nguber. Kita bagian ngelut-ngelut. Tapi cang ngelut, ngudiang iba éprot. Mawanan ngong repot. Rikala kita ngelut wong pawéstri, ngong merasa cemburu. Wadah, raksasa melaib. Jejeh iba, ubera kén pemburué. Manusa! Ngong idéolas, bangong ngelut pok. Mai, mai. Bokang iba gelut iba. Yén sing aas gigin iba ya. Manusa! Sing pelut men ngong mangan menggenit jet ngongé. Kéngkénang awak raksasa krék. Si pantes kerok-kerok. Manusa! Mustikania kita wong pawéstri. Rikala ngong aturu, kita ngecosin ngong. Rikala kita makecos, ngenah celana dalem. Main celana. Ngong raksasa playboy. Tawang raksasa. Sapunapi? Inggih jero anak lanang. Duaning titiang nagih kabencanan antuk i raksasa. Né mangkin mediolas titiang nunas tulung ring anggan jeroné, pademang ipun i raksasa nggih jero. Nah, istri. Ngoyong. Sandang sangsaya. Wéntenipun i raksasa banggiang titiang sané muput. Aku dah ada raksasa. Kaling kéné raksasa bragarik. Raksasa sing amah-amah. Tunian sitengan raksasa. Gua mati kena jot. Mati. Jani, tanang das gue. Iba raksasa tanpa semu. Manusa! Kéngkén? Apa artiné tanpa semu? Wah, sing nawang, sing tawang iba. Afrika. Apa ya, Dar? Ai, lincah raksasa. Ngong dadi wakil Presiden Clinton. Gelisin pademang jero. Ampun sengsaya. Eh, iba raksasa. Denden merasa cager tekén paukudan. Ban merasa tekén gobo aéng. Salah-salah nglawan aluh, yén iba mula saking dot lakar nyentokan wisésan, waké harapan bagus. Jani tanang. Adiang kenapa kuda tuh herang? Yé, raksasa bentir. Das kat bentur. Beneh apik. Raksasa misi ngelokin celana dalem bedong. Ini sing lagaé lénan ci. Mungkin. Yang Dodok Agung simuh kita. Do, ré, mi, fa, sol, la, si. Raksasa! Raksasa! Manusa! Ngong bén pidan maan ngelut. Kang wang perai. Untungan bang apa beberakan ku kéné. Duang san raksasa ngalih gaé wé. Kadéna saja raksasa bebangkong. Katakan melintang kamen makecos. Kasago makecos meneng ing matan raksasa orang. Wari dia. Jero anak istri. Kéngkén. Pang padem tenengeng matan. Pang padem tenengeng misi sing aku. Men sing nengeng adi nut. Titiang nak nelek tek. Aku pinan itu. Aduh, ya kan? Yang tadi di dalam wilayah tamu dikit dengan macam ada paling untuk masyarakat. Sing kena ben ngresep kan jelema. Ya nénten té titiang. Madué winayané sapuniki, duh kapan Cokor I Déwa polih matemu sareng istri punika? Yén ten iwang antuk titiang, pasti nak terus niku madeng raksasa niki. Saja. Sami mangkin mangda uning, mangda uning. Sang mataken, sapa sira gumanti sané nulung Cokor I Déwa kadi mangkin? Metapa mangkin? Laju ari sing bisa tan dados sapunika. Pidaging nawegang titiang jero anak istri. Kaping ajeng titiang banget nglungsur geng rena sinampura. Doning kawéntenan wicarané kadi wau. Jatinipun amatra boya wénten manah. Pacang purun nyengkalen jeroné. Ledang aksamayang sikian titiang. Yes. Ayo, jero anak lanang. Sampun anginike punika banget tangga pisan, jero. Pamekas titiang banget ngaturang suksma manah ring anggan jeroné. Duaning sané wau, jeroné ledang nulungin sikian titiang, mademang ipun i raksasa. Yén nénten kadi asapunika, minab sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang ring anggan jero. Inggih, jero anak lanang. Mangdané nénten cauh-cauh titiang matur. Sapa sira gumanti anggan jeroné? Tur maning mawit saking panegara napi? Ledangang baosang mangda titiang tatas uning jero anak lanang. Inggih durusang sapa sira mangda patut antuk tiang matur ring jeroné. Jero anak istri maka kalih. Titiang boya ja wénten sios. Gumanti wantah putra Widyapura. Raden Wiradarma sikian titiang. Semeton Cokor I Déwa. Inggih Beli Agung. Ora kok kal beli jagung nih. Apa jadi kau sih? Oh, Cokor I Déwa Beli Agung.